Muy buenos días, señores. Tenemos este 2015 Ford Mustang. Tenemos aquí una falla en el cilindro número 8, un misfire. Previamente ya le habían cambiado bujías a este carro. Nos lo trajeron porque no se le quitó la falla. Lo que hicimos al principio fue cambiar las bujías de uno a otro, del cilindro 7 al 8, y junto con su bobina, para ver si corregía la falla y hacer un poquito más rápido lo que es el diagnóstico, si es que se tratara de algo relacionado a lo que es la bobina o a la bujía, pero nada. Entonces pues ya tenemos previamente diagnosticado el carro, ya sabemos qué es lo que tiene. Solamente que me pareció un poquito interesante mostrarles cuál era la falla. Ahorita lo que voy a hacer es replicar lo que es el tipo de diagnóstico que hicimos para llegar a lo sucedido. Entonces pues vamos a continuar, primeramente abriendo el switch para ver el código. Ya tenemos el osciloscopio prendido y todo. Vamos a chequear qué rollo está instalado, prendido el switch. Ahorita vamos a meter información y ahorita continuamos a ver qué rollo. Le vamos a poner aquí diagnóstico. Que lee la información, ya la leyó en 2014. Me equivoqué, le fallé por un año. Así que sí, tiene el switch abierto. Les comento que la falla que presenta este carro, el inyector número 8 pierde señal referente a la computadora. Estuvimos chequeando lo que es la resistencia del inyector y parece estar en los parámetros indicados por el fabricante. Ahorita lo que vamos a hacer es replicar lo que es la falla, guardarla para que ustedes miren qué es lo que está sucediendo. Ya se le avisó al cliente, solamente hace falta conseguir una computadora y a ver cuánto le sale. Parece ser que en el dealer andan sobre los 400 a 600 dólares. Pero pues ahorita vamos a ver qué rollo. Ya entramos aquí a lo que es la computadora del motor. Vamos a leer los códigos. Leer códigos. Cilindro número 4, 7 y 8. 4, 7, 8. El 4 falló porque es el traslape del cilindro número 8, es el que se encuentra previamente, ¿cómo se le puede decir?, en conexión con el número 8. Si uno se encuentra en compresión, el otro se encuentra en escapes, o se le llama traslape. Entonces el 7 pues yo lo desconecté para chequear la señal también del inyector del inyector 1 antes del número 8, para chequear si la señal estaba bien o no había algo ahí. De hecho encontré aceite en el conector del inyector número 8. No sé si eso haya provocado que se haya dañado la computadora o qué es lo que haya pasado, pero bueno. Ok, ahí están los códigos. Vamos a irnos a funciones especiales. Vamos a poner power balance para ver cómo es que está fallando. Permítanme, dejen nomás prendo el carro y ahorita vamos a ver. Un carro muy ruidoso. Un poco ruidoso el carrito, pero bueno.
podemos ver que está fallando el cilindro número 8, que lo indique ahí arriba. Cilindro número 8, no se alcanza a ver muy bien. Bueno, a poner nuestro trigger aquí para que se congele la imagen. El trigger le vamos a poner auto y ahorita les voy a explicar aquí cómo es que está este rollo. Un poquito. Milisegundos para tener más tiempo de más gráficas, podría decir. Ok, el osciloscopio lo tengo seteado a 20 voltios a 10 milisegundos por división. También lo que les tengo es un atenuador. Este tipo de cables ya vienen con atenuador incluido, pero el otro cable que tengo pues no, y aquí está el atenuador del otro. Entonces, si alcanzamos nosotros a apreciar, agarré como referencia dos inyectores. El que está fallando, que viene siendo el que está en la parte verde, es que es el canal número el A, el verde, y el otro que creo que es el 6, cilindro número 6, donde tengo esta parte de aquí. Vamos a ponerlo un poquito más que tenga la imagen, y como pueden ver no tengo señal. Al principio pensé que iba a ser algo relacionado a la conexión, pero ya revisé 2 o 3 veces y nomás no. Déjame ver si puedo moverlo y tener un poquito más la gráfica. Tenemos lo que es el pulso del inyector del número 6, pero no tenemos pulso en el cilindro número 8. Estuve viendo a ver si es el cable, miro que ya estuvieron moviéndole aquí a la computadora. No sé si alguien más le estuvo trabajando, sería el mismo dueño, no sé, pero pueden ver, no hay pulso. A ver si este está conectado o está desconectado. A ver si todo está bien. Ok, ahí está el pulso. Aquí podemos notar una anomalía.
ya hay respuesta, como que no hacía muy bien contacto ahí el conector, y ahí tenemos las dos señales de pulso, pero al parecer después de un cierto tiempo que calienta el vehículo, la señal se pierde y vuelve a regresar y se vuelve a ir, y así está constantemente todo el tiempo la señal que viene de la computadora del inyector. Ahorita vamos a esperar que caliente un poquito el carro y vamos a ver cómo es lo que empieza a hacer, Vamos a pausar el video, lo que calienta, y ahorita le damos gas otra vez. Ok, señores, estamos de vuelta chequeando el Mustang del Mi-Car en cilindro número 8, y ya que calentó un poquito, vemos otra vez la señal. Vamos a tratar de ver más tramo por segundo, y como podemos ver, miren, ahí ya volvió a jalar el inyector, pero conforme pasa el tiempo pues se va la señal. Entonces al principio creímos que el inyector estaba dañado, que miren, ahí ya se fue la señal. Creímos que el inyector estaba dañado, y bueno, pues posiblemente es el inyector que se dañó, ya dejó de funcionar. Entonces lo que hicimos fue poner un LED, un foco LED, que los que tienen esta parte del kit marca Blue Point. Pues agarramos uno, agarramos uno de estos para ver si se iba también si dejaba de alumbrar lo que es el foquito este. Ahorita lo vamos a hacer otra vez para que vean qué es lo que está pasando. Ok, permito nada más conecto esta cosa. Se va a ver afectada la señal del inyector en el osciloscopio, pero lo único que buscamos es que haya aspiración, ¿no? Entonces vamos a quitar lo que es el conector del inyector. Vamos a poner nuestro foco de prueba, se puede decir, y vamos a esperar a que empiece a fallar. Déjenme ver si está bien conectado, no tenemos señal. Ahí ya levantó la señal, ese pedacito que se mira ahí, y podemos ver que empezó a alumbrar ahí. Entonces ahí ya se fue otra vez la señal y el foco dejó de parpadear. Pues es que pues tenemos una computadora dañada en el Mustang. Habrá que buscarle precio al cliente y programársela y a ver qué es lo que pasa. Te invito a que dejen de apago esa cosa. Ok, así se hace un diagnóstico. Ya supimos que es la computadora.
pues nada, darte las gracias por ver el video. Te invito a que te suscribas, a que le des likes y comentes.